Bonjour, bonsoir tout abonnés nou yo. Vidéo nou jodi a titré Adverbios de tiempo. Adverbios de tiempo. Adverb temps yo. N'a pris un petit coup de pause pour nous retourner talè. Qui ça nous relè adverbe de temps? Je nou ap gade là, adverbe de temps c'est nan moment, c'est moment ou bien lè yon action passée. Ap gade, jen di ya, los adverbios de tiempo son aquellos adverbios que aportan información sobre el momento en que se realiza la acción del verbo. Adverbe temps yo, c'est adverbe sa yo ki bay information sou moment action verbe la fait. Ça veut dire, nan moment ou bien lè yon action passée. Tankou, sou ta vap di, llovió mucho anoche. Llovió mucho anoche. Li fait un pile la pli hier soir. Eh bien, ap rentre nan vidéo. Actualmente, actualmente, cuñea, cuñea, ahora, ahora, cuñea, cuñea, anoche, anoche, hier soir, anteriormente, anteriormente, déjà, déjà, antes, antes, avant, avant, aún, aún, toujours, toujours, ayer, ayer, hier, hier, después, después, après, après, enseguida, enseguida, tout de suite, tout de suite, hoy, hoy, jodía, jodía, jamás, jamás, pajam, pajam, nunca, nunca, pajam, pajam, luego, luego, pita, pita, mañana, mañana, matin, matin, mientras, mientras, pendant que, prontamente, prontamente, sans perdre du temps, sans perdre du temps, pronto, pronto, bientôt, proximamente, proximamente, environ ou bien prochainement, siempre, siempre, toujours, toujours, tarde, tarde, ta ou bien en retard, temprano, temprano, bonnet, bonnet, todavía, todavía, poco, poco, ya, ya, déjà, déjà.